Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут абон нӕ равдысты. Иудзинады символ дыууын дыккӕгӕм августы Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц паддзахадон тырысайы бон. Республикӕйы цӕрджытӕн уый фӕдыл арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц национ проекттӕ Цӕгат Ирыстоны, ууыл ӕрныхас кодтой хицауады сӕрмагонд ӕмбырды. Цавӕр хатдзӕгтӕ ис кӕнӕн ӕхсӕз мӕймӕ? Бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвзӕр не сты, фӕлӕ уӕддӕр хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Тъӕнгты инфекцийӕ рынчынты нымӕц нӕ республикӕйы эпидемиологон къӕпхӕнӕй фылдӕр нӕу. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй кӕсут нӕ равдысты. Абон нӕ бӕстӕ бӕрӕг кӕны паддзахадон тырысайы бон. Урс нысан кӕны сыгъдӕгдзинад, сабырдзинад ӕмӕ уӕздандзинад, ӕрвхуыз, уырнондзинад, иузӕрдиондзинад ӕмӕ рӕстдзинад. Сырх та уӕндондзинад, тых ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Уыдон сты нӕ бӕстӕйы алыхуызон адӕмыхӕттыты цы иу кӕны, уыцы сӕйраг цӕджындзтӕ. Ӕмӕ сты нӕ бӕстӕйы сӕйраг символтӕй иуыл нывӕзт. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл. Йӕ зӕрдӕ сын загъта сабырдзинад, фидар ӕнӕниздзинад, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ, бӕркад ӕмӕ тыхтӕ Уӕрӕсейы рӕсугъд фидӕныл бакусынмӕ. Тырысайы бон уӕрӕсейӕгтӕ бӕрӕг кӕнынц 30 азы дӕргъы. Егъау флешмоб сарӕзтой Жуковскийы номыл сывӕллӕтты парчы. Зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕй горӕты цӕрджыты бахъӕлдзӕг кодтой раззагдӕрты змӕлды активисттӕ иумӕйагӕй ӕмӕ хуысы штаб Мы вместе-имӕ. Сабитӕн лӕвар скодтой аквагрим, байуӕрстой сын сӕлдӕджытӕ. Ребята вспоминают, конечно же, и говорят о событиях в Курской области, хотят выразить поддержку жителям Курской области, сказать о том, что не только флагом мы едины, мы всегда вместе, мы рядом. Ребята впоследствии соберут гуманитарную помощь, которую направят жителям Курской области. Гуманитарная помощь будет направлена по линии штаба «Мы вместе», по линии движения первых, по линии Общероссийского народного фронта. Каждый житель Северной Осетии не остается безучастным. И сегодня мы хотим сказать, что флаг – это тот символ, который нас объединяет. И когда мы вместе, мы едины, мы непобедимы. Паддзахадон тырысайы бон абон сбӕрӕг кодтой ӕгас республикӕйы. Егъау мадзалмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой адӕмты хӕлардзинады хӕдзары минӕвӕрттӕ дӕр. Уым ацыд тематикон изӕр тыхы ведомствотӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ ӕмӕ студентты архайдимӕ. Программӕ рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Уазджытӕн радзырдтой Уӕрӕсейы историйы тыххӕй ӕмӕ сын равдыстой киноныв. Кӕронбӕттӕны та ма бӕрӕгбон саив кодтой концертӕй, зарджытӕй, кӕфтытӕй, райгуырӕн бӕстӕйыл ӕмдзӕвгӕтӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ ам аразынц ӕрвылаз. День государственного флага, так как и все другие праздники, имеет важное значение, в рамках, которое проводится в рамках воспитания молодежи в духе патриотизма, любви к родине, любви народу, любви своей стране. Уӕрӕсейы паддзахадон тырысайы бон сбӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны цур арӕзт ӕрцыд концертон программӕ. Архайдтой дзы зындгонд артисттӕ, аивӕдты лицей ӕмӕ сывӕллӕтты музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма мадзалы фӕлгӕты бацӕттӕ кодтой дыууӕ флешмобы акци «Рисунок на асфальте». Уазджытӕн лӕвар кодтой Уӕрӕсейы тырысатӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Абон присягӕ райстой тӕрхондоны уынаффӕтӕ ӕххӕстгӕнӕг федералон службӕйы 15 ног кусӕджы. Уӕрӕсейы ӕмӕ сӕ службӕйы тырысаты цур кадджын уавӕры ард бахордтой, нӕ бӕстӕйы Конституци ӕмӕ закъӕттӕ ӕнӕрӕдийгӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты, стӕй ӕнӕзӕрдӕхудтӕй кӕй кусдзысты, уый фӕдыл. Ӕрыгон кусджытӕн арфӕ ракодта ведомствойы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алексей Костоусов. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кодта абоны мадзалӕй нӕ бӕстӕйы официалон символӕн кад кӕй кӕнынц, уый. Триколор, герб ӕмӕ гимнимӕ амонынц Уӕрӕсейы суверенитет ӕмӕ хӕдбардзинад, стӕй нӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдиондзинад. Абон у мӕнӕн тынг дзӕбӕх бӕрӕгбон. Ацы бынаты кусын ӕмӕ тынг мын ӕхсызгон у. Ӕз присягӕ скодтон ӕмӕ ам кусын, уый тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Республикӕйы Хицауады Сӕрдар Дзанайты Барис амыдта национ проекттӕ Цӕгат Ирыстоны куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый фӕдыл ӕмбырд. Ныхасы ма архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы Президенты ӕххӕстбарджын минӕвары ӕххуысгӕнӕг Сергей Никитин. Уый радзырдта, цы объекттӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны, стӕй цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой нӕ регионы национ проектты ӕхсӕз мӕйы куыстӕн, уый тыххӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ бантыст мадзӕлтты 98% сӕххӕст кӕнын. Ӕмӕ ууыл нӕ бауромдзысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикон клиникон рынчындонмӕ балхӕндзысты компьютерон томограф, Мӕздӕджы районы рынчындонмӕ та магнитон-резонансон томографийы аппарат. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз республикӕйы фӕзындзӕн Сывӕллӕтты нымӕцон ахуырады ноджы иу IT-куб, дыууӕ ног кванториумы ӕмӕ 13 рӕзты тӕлмы. Уӕлӕмхасӕн ахуырады системӕйы та ма байгом кӕндзысты ноджы 9000 бынаты. Текущий год в работе по нацпроектам является ключевым, так как завершается определенный период их реализации, начатый в стране в 2018-2019 годах. В этой связи результаты реализации нацпроекта в этом году станут завершающим итогом работы по достижению национальных целей и показателей развития Российской Федерации, определенных в указе президента. Что касается Республики Северная Осетия, по итогам шести месяцев текущего года работа по результатам, по результатам реализации свидетельствует о, безусловно, значительной работе, которая проводится. Здесь нельзя не сказать, что работа проводится большая, наработан уже опыт, налажено взаимодействие, в том числе с федеральными органами, уже такое устойчивое взаимодействие. 2019 азӕй фӕстӕмӕ 21 милуан уӕрӕсейаг бинонтӕй фылдӕр фӕхуыздӕр кодтой цӕрӕнбынӕтты уавӕртӕ. Жилье и городская среда нацпроекты фӕлгӕты самал кодтой фатер, самадтой хӕдзар, Заууат цӕрӕнбынӕттӕй ногмӕ раивтой кӕнӕ сын сӕ хӕдзар бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Абоны гас бӕстӕйы ис бирӕ арӕзтадон проекттӕ. Ацы аз авд мӕймӕ сцӕттӕ сты цӕрӕнуӕтты 62 милуан квадратон метры. Уый 9.5% фылдӕр у ивгъуыд азӕй. Стыр ахадындзинад ис регионты иумӕйаг куыстӕн, горӕтты хъомыс фӕфылдӕр кӕнын, инфраструктурӕ сног кӕнын, цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уӕрӕсейы президент цы нысантӕ сӕвӕрдта, уыдонмӕ гӕсгӕ национ проект «Жилье и городская среда» ӕххӕст кӕнгӕйӕ 2030 азмӕ сӕ цӕрӕн уавӕртӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной 5 милуан бинонтӕй фылдӕр. Ӕмткӕй саразын хъӕуы миллиард квадратон метры цӕрӕнбынӕттӕ. Цӕгат Ирыстон национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты архайдмӕ гӕсгӕ ис раззагдӕрты хсӕн. Уый хауы ӕппӕт къабӕзтӕм дӕр. Куыстуат Алания Энергосети специалисттӕ дӕр ӕнтыстджынӕй электрон хызтӕм иу кодтой социалон вазыгджын объекттӕ. Се хсӕн стадион Пищевик ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзар Беслӕны. Ӕрӕджы баиу кодтой БМК-йы культурӕйы хӕдзар. Уыцы къахдзӕф банымайӕн ис вазыгджын ӕмӕ егъау ӕвӕрӕныл культурӕйы къабазы рӕзты паддзахадон программӕ ӕххӕсткӕнынады. Дарддӕр дӕр ма хъуамӕ электрон хызтӕм бабӕттой цалдӕр социалон ахсджиаг объекты. Се хсӕн республикон стадион «Спартак». В рамках реализации государственной программы Российской Федерации развития культуры государственным унитарным предприятием «Алания Энергосеть» осуществляется технологическое присоединение Дома культуры БМК в городе Беслан. Также ранее нами были подключены и другие социально важные объекты, такие как Дом культуры «Комсомолец», станция скорой помощи и стадион «Пищевик». Мамысоны курорты куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Хохы къахдзоныгътыл бырыны инфраструктурӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд ам арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты цалдӕр уаццагыл. Цӕттӕ кӕнынц дыууӕ рӕтӕн фӕндаджы, сӕ иумӕйагдӕр уыдзӕн 5 километры. Ӕрвылбон сын сӕ бындур бетонӕй аразынц. Алы дыууӕ боны та сын сӕ цӕджындзтӕ фидар кӕнынц. Ныридӕгӕн райдыдтой рӕтӕнвӕндаджы дӕллаг станцӕ ӕмбырд кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма алы бон дӕр уӕззау техникӕйы фӕндзайиуӕг. адӕймагӕй фылдӕр кусынц къахдзоныгътыл бырынӕн трассӕтыл. Кӕцыдӕр рӕтты хохы фӕхстӕ барӕй ныллӕгдӕр кӕнынц, электрон тых сӕм уадзынц. Уыимӕ ма арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц быдырыл дӕр. Курорт ӕмӕ инвесторты цы транспортон-инженерон инфраструктурӕ хъӕуы, уый аразынц. Хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрӕн бынӕттӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц, ӕмткӕй райсгӕйӕ бӕстыхаймӕ зилынц. Быдыры астӕу та аразынц сервисон центр. Ӕрдзы хъӕбысы фӕллад суадзын, доны станцӕйы уӕгъд рӕстӕг арвитын арӕх расайынц ӕвзӕр фӕстиуджытӕм. Дохтыртӕ сидынц гигиенӕ ӕмӕ санитарон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уымӕ. Уӕлдайдӕр та ӕнтӕф рӕстӕг. Сӕрдыгон тъӕнгты инфекци уӕлдай арӕх ӕмбӕлы. Доны ӕмӕ уӕлдӕфы бӕрзонд температурӕ ахъаз сты бактеритӕ ӕмӕ вирустӕ парахат кӕнынӕн. Цӕгат Ирыстоны статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ цымӕ цавӕртӕ сты? Куыд ис хи бахъахъхъӕнӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ӕмӕ найӕн сезон арӕх, хъыгагӕн, парахат вӕййы тъӕнгты инфекци дӕр. Тӕвд боны вирустӕ ӕмӕ бактеритӕ ноджы фылдӕр кӕнынц. Уӕлдӕфы бӕрзонд температурӕйы микроорганизмтӕ фылдӕр кӕнынц. Цъеуты Анжела уыцы рӕстӕг уӕлдай тынгдӕр йӕ цӕст дары сывӕллӕттӕм. Тӕрсӕм вирусӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ къухтӕ арӕх ӕхсӕм, хӕрды размӕ, стӕй уый фӕстӕ дӕр. Халсартӕ дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ бӕстон баудайӕм. Сывӕллӕтты хъазӕнтӕ та дезинфекци скӕнӕм, уӕдӕ уынджы дӕр афтӕ. Сӕ къухтӕ сын ӕппынӕдзух сӕрфын уымӕл къухмӕрзӕнӕй. Тъӕнгты инфекци вӕййы вирусон кӕнӕ бактериалон, йӕ аххосӕгтӕ вӕййынц алыхуызон. Доны объекты найгӕ-найын дон аныхъуырын, сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ, зӕронд продукттӕ, уазалгӕнӕны хойрӕгты дарынад. Сӕйраг симптомтӕ – бӕрзонд температурӕ, лӕмӕгъдзинад ӕмӕ ахсӕны рыст. Мы часто используем для восстановления электролитов. Ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн снысан кӕнӕм алыхуызон хостӕ, се хсӕн полисорб, сорбипол кӕнӕ та зӕгъӕм энтеросгель. Буары тӕвд ӕрхауын кӕнынӕн та рафыссӕм ибупрофен кӕнӕ парацетамол. Нуазын хъӕуы бирӕ дон. Хостӕ куы нӕ ӕххуыс кӕной, уӕд хъӕуы дохтырмӕ бацӕуын. Инфекци адӕймагыл бахӕцы къранты донӕй дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управлени, гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры специалисттӕ ӕппынӕдзух уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц. При этом население не должно забывать, что Цӕрджытӕ хъуамӕ сӕ зӕрдыл дарой дондзӕуӕн хӕтӕлты аварион куыстыты кӕнӕ тӕркъӕвдаты фӕстӕ нуазӕны донӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад февзӕрдӕр вӕййы, уымӕ гӕсгӕ йӕ уыцы рӕстӕг хъӕуы фыхдонӕй пайда кӕнын. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ тъӕнгты инфекци республикӕйы ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадӕй уӕлдӕр нӕу. Низ нӕ парахат кӕны. Дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой, хынцой ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.